Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man sama Ramadana wa aqamaha, wa aqamahu imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Siapa yang berpuasa Ramadan dan mendirikan akan dia karena percaya dengan dia dan karena menuntut pahala, niscaya diampuni oleh Allah Taala baginya akan yang telah terdahulu daripada dosa-dosanya. Jadi, kehebatan kemuliaan ureuëng nyang berpuasa, "Man sama Ramadan," orang yang berpuasa Ramadan, "wa aqamahu," geutem jok hak, hak puasa, hak buleuen Ramadan. Peue na hak teuma Ramadan nyan, Ramadan nyan peue teuma hak. Óh lheueh nyan dipuasa peue teuma hak, na hak puasa. Hak puasa menjaga adab-adab dalam puasa. Hak Ramadan. Tabi hak keumuliaan nyang na bak Ramadan, lagée keuaturan nyang na dalam Ramadan. Teutapi nyan bék kareuna hana mangat, hana mangat, hana mangat ngon po nyoe, hana mangat ngon po jih. Bék kareuna hana meurasa ngon ureuëng nyoe, hana meurasa ngon ureuëng jih. Imanan. Semata-mata kareuna Allah. Kareuna tapeucaya memang lagée nyan janji Allah. Wahtisaban, dan kareuna taharab ridha Allah. Taharab pahala balasan dari Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Allah Taala akan neupeuampon dosa geutanyoe nyang ka awai-awai tapeubuet. Keucuali nyang hana geupeuampon dosa nyang meusti deungon tobat nasuha. Antara laén na hak ureuëng laén bak geutanyoe, eh? Na péng gob, na utang, piutang antara geutanyoe deungon aneuëk Adam, nyan hana geupeumeuáh dilée keucuali taseuleusaikan deungon seucara aturan ureuëng nyang berutang. Maka sebenarnya meunyoe teukeudi taneuk tem, nyoe tamulai, barô 2 Ramadan. Tamulai ju bacut-bacut. Untuk dari uroe keu uroe, beulah puasa tanyoe maken siuroe maken meutamah gét. Adakala taraweh geutanyoe maken siuroe maken meutamah gét. Bék tapike lé geutanyoe ka seb ngon simalam dua malam, han syara meutuwah. Jiôh that mantong peurjalanan geutanyoe. Pat blang padang mahsyar, alam barzakh meutateupat gohlom. Maka jangan pernah berhenti beribadah, jangan pernah berhenti untuk bertobat. Selanjutnya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lissaim farhatani, farhatun inda iftari wa farhatun inda liqa'i rabbi." Dua kesenangan Rasulullah mengatakan, Rasulullah bersabda, bagi orang yang berpuasa itu dua kebahagiaan yang luar biasa. Yang pertama, farhah inda iftarihi. Seunang watée buka, nyang ka aneuk miet tok seunang watée buka, ureuëng-ureuëng chik. Eh? Nyoe inoe haji kami ka tajeungeuk-jeungeuk keudéh u barat. Hana ilok-lok gob mantong uroe, hai peue-peue ilok mantong uroe barô poh 5. Nah, tapi teuingat-ingat cit, pajan jeuet buka, pajan jeuet buka. Watée jeuet buka, alhamdulillah, seunang teukeudéh. Beutôi-beutôi seunang. Bagi ureuëng nyang berpuasa lillahi ta'ala, óh watée trok buka, kan jak pura-pura rudah babah keu ureuëng puasa. Na si ureuëng gak rudah-rudah babah. Nyoe inoe hat nyoe ka peuleumoh-leumoh droe. Ka peuleumiek-leumiek droe. Enteuk até ka jeuet buka enteuk kan meuri cit. Gak peuleumah droe geuseunang, beda raut wajah. Seunang pertama bagi ureuëng nyang puasa ada dua ketenangan, dua kemenangan, dua kebahagiaan. Yang pertama senang di waktu berbuka, yang kedua senang inda liqa'i rabbi. Watée meurumpok deungon Allah teungoh bak uroe kiamat. Falya'mal amalan shaliha. Di antara amal nyang saleh nyan keuh puasa. Wa may yarju liqa'a rabbi. Ya, dalam Al-Quran. Barangkasoe mantong yang merindui ia untuk bertemu dengan Allah. Falyamal amalan shaliha, maka kerjakanlah amal kebajikan. Teuma di antara amal kebaikan peue? Puasa. Inda liqa'a rabbi, farhah inda liqa'a rabbi, akan ada ketenangan dan kemuliaan. Teungoh óh watée uroe kiamat. Nyang seunang luar biasa. Pertama seunang di donya watée buka puasa. Nyoe that treuk óh ka tabuka. Meuri ju glah pikiran teuh seunang teuh ju keudeh. Hai kiban seunang ka trok rahmat nikmat Allah Taala. Ka neupeuizin geutanyoe untuk woe. Bak asai mula teuh beujeuet tapajoh makanan ka lheueh tatheun droe. Teungoh uroe kiamat geutanyoe akan aman dengan di saat bertemu dengan Allah. Ya, maka ajarilah aneuk-aneuk geutanyoe nyang ubit-ubit untuk tapakat puasa bacut-bacut. Ya, walaupun geubuka lé, geupuasa lé lom. Ha, aneuk miet nyang ubit-ubit. Ha, nyang mantong usia SD. Ha. Kemudian ta coba berbagi lé geutanyoe makanan dengan ureuëng nyang na geupuasa watée geubuka treuk. Ha, karena nyan pahala mandum. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, lagi sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Likulli syai' babun wa babul ibadah saumi. Wa babul ibadah as-saum." Ha, Nabi neupeugah, "Likulli syai'in babun." Adalah bagi tiap-tiap sesuatu itu ada pintu masuknya. Dan pintu ibadah itu puasa. Ha, di antara pintu ibadat. Artinya, banyak ureuëng nyang galak beribadat. Hai soe lé hana galak ibadat, nyoe tanyoe nyoe ureuëng nyang suka untuk beribadah. Falyamal amalan shaliha. Kiban cara lé ngat jeumot tata ibadat. Nah, bék beurokon tatanyong-tanyong sigohlom puasa. Nyoe Ramadhan nyoe adak jeuet bék tinggai-tinggai lé taraweh teuh, Ramadhan nyoe bék tinggai-tinggai lé seumbahyang teuh, Ramadhan nyoe bék beugöt akai teuh, beupulan, beupulen, beunyoe, beujih. Hai, tanyoe ya agam-agam, Ramadhan nyoe tamulai tatôb aurat jubék tapeuhah lé, tajaga bahasa beujroh. Tajaga até teubeugét, lé ureuëng inong-inong bék lé teuhah lé aurat, ataupun taneuk pakai pakaian nyang sopan, nyang na martabat, nyang na maruah, nyang hi geutanyoe hamba Allah Taala adalah orang-orang yang beriman kepada Allah. Kiban cara taneuk tanyong? Kiban cara tatamong dalam ibadat beutôi, bék meuulak-alik teuh. Ha, neujaweueb lé Rasulullah, di antara pintoe ibadat. Di antara pintoe ibadat puasa, maksud jih peue? Ureuëng nyang selalu berpuasa, lebih-lebih puasa Ramadan, maka akan geubantu lé Allah Taala untuk leubeh mudah dalam beribadat yang namanya ibadat apa saja. Meunyoe ureuëng beu-o seumayang, beu-o ibadat, nyan beuleu tapuasa. Kiban beuleu tapuasa, hai tapuasa sunat-sunat, tapuasa qada dan lain sebagainya. Sabab ban ka tapuasa ka leumoh nafsu. Watée ka leumoh nafsu, berarti ka setujulah, ha, perasaan geutanyoe untuk beribadah kepada Allah. Nyan di antara pintoe tamong dalam ibadat. Ha, na ureuëng han trok-trok geuh gaya keuneuk tamong dalam kebaikan. Nyoe ka trok watée ya syara meutuwah. Ha, nyan teukeudi tapeugah pat ilée tamulai, intang teuh tamulai phon. Ha, nyoe ka trok buleuen Ramadhan, maka berpuasalah. Ha, óh lheueh nyan neupeugah lom lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Naumus shaim ibadah." Tidur orang puasa itu jadi ibadat. Nah, pada suatu riwayat yang diriwayatkan oleh Saidina Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu, "Naumus shaim ibadah wa shamtuhu tasbih wa du'auhu mustajabah wa amaluhu mudha'af. Meunyoe teukeudi dalam hadis nyang neuriwayat oleh para sahabat nyang neucok daripada Rasulullah, nyang pertama, diri teungeut ureuëng puasa ibadat. Gata peugah uroe nyan kon teungeut hana beudôh-beudôh. Ha, kon teungeut mulai lheueh suboh saat meugrib buka sigoe. Ha, ilôn mata uroe buka puasa. Ha, hana cunggok-cunggok u luwa, pi tabi-tabi, sabab ibadat. Nyang kon, nyang teukeudi meunyoe meunan nyang kon ka lheueh tapeugah goe. Meunyoe muden ih hana beudôh-beudôh seumayang tan teupeu han nyan kon. Kon ibadat, meurunoe meuninggai. Taneuk teh meunyoe meuninggai kiban hi lé. Hana tabeudôh-beudôh. Jadi teungeut ureuëng nyang teuh. Teungeut ureuëng nyang memang gobnyan ahli dalam ibadat. Ureuëng nyang ihsan, ureuëng nyang tahu deungon aturan ibadat. Memang geuistirahat siat. Lagée geupeugah, "Naumul alim ibadah, naumul alim khairun min ibadatil fasik." Min ibadat ureuëng jahi. Teungeut ureuëng malem leubeh gét geupeugah. Leubeh menguntungkan dibandingkan dengan teungeut ureuëng jahi. Dengan daripada ibadat ureuëng jahi. Lé ureuëng nyang além geutu'oh aturan cara beribadat nyang geuistirahat nyan. Na hal nyang gobnyan keuneuk keureujakan. Nah, beda dengan ureuëng nyang hana iéleumé. Dalam hadis nyang laén, nyang neuriwayat lé Syekh Abdul Qadir Jailani, Saidina Abdul Qadir Al-Jailani, "Naumus shaim," bermula teungeut ureuëng, bermula tidur orang yang berpuasa itu ibadat. "Wa sumtuhu tasbih." Dan bermula diamnya orang yang berpuasa itu tasbih. Dan doanya orang yang berpuasa itu mustajabun, diterimakan, geuteurimong oleh Allah, dan amalnya orang yang berpuasa selama ureuëng nyang berpuasa beramal kebajikan, sambil berpuasa gobnyan akan geutambah-tambah kebaikan nyang laén, maka akan geulipat ganda nilai pahala jih lé Allah. Nah, jadi, keumuliaan nyang geubri lé Allah Taala keupada ureuëng nyang puasa, teungeut ibadat. Hana teungeut, teutap beudôh, taduek, taiem keudroe teuh. Hana tapeugah sapeue, diam. Diam daripada bercakap-cakap. Nyan geuhitong lagée tatasbeh, artinya mulianya. Tidak ada yang sia-sia di saat menjalani puasa nyang beutôi. Ubena doa nyang geutanyoe meudoa seulama tapuasa geuteurimong lé Allah. Meunyoe seb syarat. Nyan syarat-syarat untuk geuteurimong doa. Meunyoe dalam Ramadan ka jeuet lah. Syarat peurtama ka na, teuma syarat laén. Teuh syarat laén, hai akhlak tanyoe. Hal-hal nyang laén nyang merupakan syarat untuk geuteurimong doa tanyoe lé Allah. Kan le jih syarat, maka perhatikanlah syarat nyan. Antara laén, meunyoe tapeucaya na uroe kiamat, bék lé takhianat deungon desya. Meunyoe geutanyoe taberiman deungon Al-Quran, setelah tabaca Al-Quran, maka paksakan diri untuk bisa mengamalkannya. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, janganlah engkau mengkhianati diri Rasulullah dengan segala kemunafikan yang ada. Ka meunan-meunan dan hal-hal nyang laén. Maka taci coba perbaiki pat nyang hana beutôi, tapeubutôi, tateumanyong bak gurée. Kenapa tateumanyong, kenapa tapeugah haba? Ya. Ka. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza dakhala syahra Ramadan." Syahru Ramadan idza dakhala syahru Ramadan, futihati abwabal jannah wa ghulliqati abwaban nar, wa suffidati syaitan, wa nada munadi, Ya baghal khairi halum, wa ya baghal syarri. Ha. Wah, na deuh bacut. Artinya, apabila ka itamong buleuen Ramadhan, ha, idza dakhala syahru Ramadhan, apabila masuklah Ramadhan, nyoe lagée nyoe ka itamong Ramadhan lom. Ha, apabila Ramadhan nyoe ka trok, maka dibukakan segala pintu syurga. Ha, idza dakhala syahru Ramadhan futihati abwabal jannah. Nah, ubena pintoe syeuruga geubuka mandum lé Allah. Silakan tamong ho nyang galak gata. Hai hamba, hai umat Muhammad, silakan engkau masuk ke dalam syurga karena pintunya sudah dibuka. Óh lheueh nyan, wa ghulliqati abwaban nar. Geutôb ubena pintoe nuraka. Ubena pintoe nuraka teutôb mandum seulama buleuen Ramadhan. Jadi, bék tapaksa untuk geupeuhah lom. Dan wa sufidati syaitan, dirantaikan segala syaitan-syaitan, iblih pengkhianat Allah, iblih yang mengkhianati Allah, iblih yang dia goda puasa, yang dia goda aneuk Adam, nyang geuikat mandum. Man na goe pat awak jih hana ipuasa, nyan peue lheueh hai nyan kon. Kon lheueh droe iblih jih hana meurumpok ikat lom. Nyan. Ha, jadi ka iploh droe keudroe seubeutôi jih. Ha, iblih nyang biet-biet iblih, syaitan itu dirantaikan segala syaitan-syaitan. Ha, man na ureuëng geuilah daya beubék geuikat, cara-cara. Ha, beuglah lom, sayang geuh hana ngon. Ha, hana ngon geujak meurangkaho kadang watée malam. Ha, ataupun hana ngon geumusyawarah watée uroe meunyoe hana syaitan. Ha, artinya orang tak ridha dengan aturan Allah. Nyan ureuëng hana menerima rantaian bagi syaitan. Dan menyeru oleh orang-orang yang menyeru, artinya para malaikat, neuhôi geutanyoe. Dan menyeru oleh yang munadi, "Hai orang yang berkehendak berbuat kebajikan, halum, halum, ho ka ureuëng ibadat, ho ka umat Nabi Muhammad, ho geutanyong bak geutanyoe." Ya, nyan tiep uroe, tiep malam seulama buleuen Ramadhan geuhôi, ya baghal khair, halum. Wahai orang yang sudah lama menunggu kapan masa datangnya Ramadan untuk beribadat kepada Allah Taala. Nyoe ka trok watée, hai, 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 bagi-bagi. Ho gata. Ho gata hai nyang balong. Meunyoe gata reuncana taneuk ibadat, marilah kamu untuk segera beribadah. Nah, bék beureukan tapeugah, "Watée Ramadhan pulan, watée Ramadhan pulen." Nah, tidak pakat tameuseudeukah, tidak pakat meuseudeukah buleuen Rajab, tapreh buleuen Sya'ban, tika Sya'ban, tapreh Ramadhan. Oh, tika Ramadhan nyoe peue tapreh, tapreh meuninggai. Nah, ka trok watée geupeugah. Kalau kamu ingin beribadat, maka beribadatlah. Marilah, mari, mari, mari. Hai orang-orang yang berkehendak berbuat kejahatan, singkatkan olehmu, yakni tegahkan oleh kamu daripada berbuat kejahatan. Nyoe buleuen Ramadhan, hai. Ha, wahai orang-orang yang ingin berbuat kejahatan, hai hamba Allah, geupeugah lé Rasulullah. Ha, dalam hadis, "Meunyoe reuncana neuk peubuet keubaikan, maka tingkatkan kebaikanmu. Tetapi kalau keupingin geutanyoe untuk berbuat maksiat selama bulan Ramadhan, maka hentikan itu. Jangan bék tajak reuncana nyang hana-hana." Karena, ha, malée that Rasulullah, ha. Beungéh that Allah. Ha, geubri rahmat keu geutanyoe selama bulan Ramadhan, keuneuk ganda pahala. Dan keuneuk peumulia geutanyoe deungon beumacam-macam keumuliaan keuneuk bi lé Allah, ka han tateurimong lé geutanyoe, ka tajak peugét nyang kon-kon, ka tajak peulaku nyang hana geuseutujui lé Allah Taala. Nya, meunan. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna ummati lam yujawizu ma qamu syahra Ramadan." Faqala rajulun, "Ya Nabi Allah, ma khadza bihim?" Faqala sallallahu alaihi wasallam, "Man intahaka fihi muharrama, au amala sayyi'ah, au syuriba khamar, au zina, lam yuqbal minhu Ramadan, wa la'anallah wa malaikah fi samawati ila misli fi minal huli. Fa in mata fi ma bainahu wa baina Ramadan, falaisa lahu indallah hasanah. Nah. Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna ummati," bahwasanya na padum-padum droe hamba Allah daripada umat lôn, yaitu tiada diberi pahala ibadah yang didirikan akan dia oleh mereka itu selama bulan Ramadan. Ha, nyoe tadeungoe bèk ro tanyoe. "Inna ummati lam yujazu ma qamu syahra Ramadan." Sesungguhnya ada di antara kalangan umatku, kata Rasulullah, walaupun dia beribadah pada siang dan malam, dia berpuasa pada siang, beribadah pada malam, dan berbuat semua kebajikan yang dia lakukan, apa saja yang dia lakukan selama bulan Ramadan. Tetapi Rasulullah memberitahu, sesungguhnya ada di antara kalangan umatku, walaupun dia rajin beribadah, istighfar, dan lain sebagainya selama Ramadan, tetapi tidak diberikan pahala ibadat yang dia lakukan selama Ramadan itu. Tapuasa na, tabeuet Quran na, tameuseulaweuet na, tameuteraweh na, tameuseudeukah na, tapi bak Allah Taala sapeue tan na. Hana geubi sapeue, hana geubalah sapeue geutanyoe. Nyan ban cara. Pakon teuma hana geubalah? Putra salah. Putra salah lé ureuëng nyan sampai hék geupuasa hana geubi sapeue lé Allah Taala. Tidak dibalaskan dengan nilai kebajikan sebagaimana dia telah berbuat kebajikan. Putra salah ureuëng nyan sehingga hana geubi sapeue. Maka sembah seorang laki-laki. Nah, bak watée nyan na sahabat Rasulullah. Faqala rajulun, maka berkatalah salah satu daripada sahabat, "Ya Nabi Allah, wahai Rasulullah, hék sayang keudeh ureuëng nyan geupuasa. Sayang keudeh ureuëng nyan hék geuibadat. Sayang keudeh hamba meutuwah nyan dumpeue na geupeubuet. Teutapi pakon ék sampai teuma ureuëng nyan hana geubalah keubaikan di Allah. Padahai ureuëng-ureuëng nyang puasa geumeujanji lé Allah Taala akan geulipat ganda keubaikan. Beutôi-beutôi akan neutamah-tamah nilai keubajikan di Allah. Pakon teuma di hamba nyan hana geubri sapeue? Ma hadza bihim? Putra na masalah, ya Rasulullah?" Sembah seorang laki-laki, "Ya Nabi Allah, apa kehinaan mereka itu? Peue salah geuh ureuëng nyan, ya Rasulullah, sehingga hana geupeumeu'ah lé Allah Taala, hék geuibadat hana geupeumulia, hana geubalahkan deungon pahala? Sedangkan ureuëng laén geupeumulia lam buleuen Ramadhan, pakon ureuëng nyan hana geupeumulia lé Allah, padahai na sit geupeuibadat?" Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, neujaweueb lé Rasulullah, "Oh, meunoe hai hamba Allah, meunoe hai syedara meutuwah. Barang siapa membukakan di dalam Ramadan akan yang diharamkan Allah." Hana hareuem-hareuem bagai nyan. Adak hareuem, hareuem-hareuem pih hana. Geupuasa geutem. Tapi buet hareuem geupeubuet laju, ha? Judi keudroe geuh. Beurangkasoe mantong. Barang siapa membukakan di dalam Ramadan akan yang diharamkan Allah. Ka lheueh geutham lé Allah Taala ata nyan hareuem. Hana hareuem bak ureuëng nyan geuilah daya ubé hareuem geupeugah. Cam-cam dum. Lagée buet nyang peulaku lé ureuëng peubuet. Lagée ureuëng nyang peubuet peue nyang ka mangat peubuet desya. Meutaroh seulama Ramadhan macam lah. Putra ka geupeugét buet. Ya Allah, Tuhanku, bék lah neubi hina-hina lagée-lagée nyan keupada umat Nabi Muhammad. Neupeumeu'ah kamoe, ya Allah, neutulông syedara-syedara kamoe di mana pun beurada. Beuna keusadaran, ya Allah, hanya bak Droen kamoe lakée peurtolongan. Ureuëng-ureuëng nyang menghalalkan yang diharamkan Allah. Nyan ureuëng nyan hana geupeumeu'ah. Ha, peue atra nyang geuibadat seulama Ramadhan nyan, ha, man intahaka fihi muharraman, mahruman. Barangkasoe mantong nyang meuruntuhkan nilai-nilai nyang haram, nyang diharamkan oleh Allah. Nyan bék rot tanyoe syara meutuwah. Bék tabuka aurat. Aurat buka aurat nyan hareuem. Hareuem tabuka aurat seulama lam buleuen Ramadhan nyan tatobat. Bék tabuka, bék tabuka aurat, tabuka aurat, hai tapuasa tatem, aurat pih tabuka. Gohlom teuhah, gohlom ilôn mantong uroe, ka teuhah puasa tanyoe. Hai hana lé tinggai sempurna pane teuma. Sabab nilai puasa geubri bék na disertai dengan nilai maksiat. Atau ia berbuat amal kejahatan. Teuh ureuëng nyang hana geuteurimong, hana geubalahkan keubaikan lé Allah Taala. Ureuëng nyang beuramal keujahatan atau ia meminum arak, hana piôh-piôh. Seulama buleuen Ramadhan, dara Ramadhan jieb ié raminét. Mita cara beumumang, beumabuk. Peubuet keujahatan macam-macam ka reuncana piôh. Ataupun dia berbuat, atau ia berbuat zina. Naudzubillah min dzalik. Niscaya tiada menerima oleh Allah Taala daripadanya. Hana geuteurimong lé Allah Taala bak ureuëng nyan akan Ramadhan. Dan geulaknat Ramadhan ureuëng nyan hana geuteurimong, artinya keubaikan nyang ureuëng nyan lakukan seulama buleuen Ramadhan. Adak ban meurangkaban, meunyo hana geutobat nasuha, hana geuteurimong lé Allah. Geulaknat lé Allah Taala, geulaknat lé malaikat uroe ngon malam. Dan malaikat, ubena malaikat nyang na di langét, u malaikat nyang na di bumoe, di dalam tujoh peutala langét dan tujoh peutala bumi, meulaknatkan akan dia, hingga keupada seumpama Ramadhan nyang ada di hadapannya nyang lagi akan datang. Oh po, ya Allah, Teungku, hana geutueng sapeue lé Allah seulama dalam sidon. Meukurong dalam gudang dosa. Mang kiban cara teuma? Ha, mam nyang teukeudi karôm peubuet kiban cara teuma, peue bék taibadat lé tapuasa nyoe. Ka keuh hai siatah hana geutueng lé, oh kon meunan. Maka bertobatlah dengan tobat nasuha, mohon bak Allah. Tapi meunyo andai kata na ureuëng geupeuentengkan buet hareuem seulama Ramadhan, ha, na hareuem-hareuem, adak hareuem pih peubuet. Adak pih tameuseudeukah, tabuka puasa, taundang ureuëng lé tanyoe, tabuka puasa i rumoh tanyoe, tiep uroe tasie leumo saboh. Ubena ureuëng nyang na lam gampông tayue treun lam rumoh tanyoe, tayue jak rumoh tanyoe mandum tayue buka puasa. Bina makanan tajok, tapi geutanyoe nyan lalek. Tapeuhaleue ata nyang geupeuhareuem lé Allah. Nyan hana barang balasan bak Allah. Barô geubalah lom lé Allah Taala nyang keu taubat. Kiban cara taubat? Hentikan yang namanya kejahatan yang geutanyoe lakukan dengan bentuk apapun kejahatan yang geularang lé Allah. Bacut teuk. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna syaitana liyajriyam." Bahwa sesungguh syaitan itu lalu ia daripada anak Adam. Ya, jara yajri. Ya. Pada tempat lalu darah. Ya, iblih nyan, syaitan nyan, jin, horoi jak-jak. Yajri min ibni Adam majrad dam. Pada tempat ijak-jak darah tanyoe. Ya, fadhiqu majariha bil ju'. Ya, sesungguhnya syaitan-syaitan itu, jin-jin jahat, Ha, ya itamong lam badan tanyoe, ya jira urat tanyoe ijak-jak. Ha, pat. Horot ijak darah tanyoe. Itamong melalui tanyoe tapajoh makanan. Ha, ipeusakiti meunoe, isakiti meudeh. Ha, sesungguhnya syaitan berjalan ia daripada anak Adam, diganggu anak Adam bak tempat rot jalan darah. Ha, teuma kala urat. Man kiban cara teuma nyang takaleupah teuma kiban cara ta ilanya, kiban cara tatôp pintoe, bèk lé jak-jak ia ganggu tanyoe. Ha, neupeugah lé Rasulullah, "Fadhaiqu majariha, majarihi." Ha. Bil ju', maka sempitkan jalannya syaitan. Maka sempitkan jalan tempat lalunya syaitan. Bagaimana cara menyempitkan jalan lalunya syaitan? Yaitu dengan cara engkau berpuasa bil ju'. ngon cara tapuasa. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi Siti Aisyah radhiyallahu an, peue neupeugah lé Rasulullah? Dawam. Neupeugah bak Siti Aisyah, "Wahai Aisyah, kekali olehmu atas sesuatu yang membukakan pintu syurga." Dawim. Qara'a babal jannah. Qalat, "Bimadza ya Rasulullah?" Qala, "Bil ju'." Wahai Aisyah, neupeugah lé Rasulullah, bék tapiôh-piôh kekali olehmu untuk selalu membuka pintu syurga. Bukalah selalu pintu syurga. Kekalkan olehmu, kekalkan dirimu untuk terus membuka pintu syurga. Teuta geutanyong lé Siti Aisyah, "Kiban cara, ya Rasulullah, tapeukekai droe tabuka pintu syurga?" Beuteuhah sabe-sabe geutanyoe. Bék geutôb-tôb lé pintu syurga lé Allah Taala keupada gata, keupada geutanyoe. Kiban cara teuma tabuka sabe-sabe? Dawim, kiban cara tapeugét? Dudoe neupeugah lé Rasulullah, "Oh meunoe, hai Aisyah." Lé geutanyong lé Aisyah, "Qalat bimadza ya Rasulullah, bagaimana caranya?" Qala bil ju', dengan cara engkau berpuasa. Wallahu a'lam. Kajian nyang ilée. Pertanyaan, Bapak Mulia. Pertanyaan dari Teungku Muhammad Amdan. Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Lakée meu'ah, Abi, awai lôn tanyong ngon meuikuti pembahasan. Jadi, Abi, meunyoe taniet puasa dua goe, peue ék sah, Abi? Peu kheueh ék na beurlaku lagée geupeugah niet masalah seumbahyang dalam I'anah cetakan Haramain halaman 50 Idalah? Mohon pencerahan, Abi. Salam dari Dayah Nisa. Meuulang-ulang niet. Ka lheueh taniet bunoe sigoe, ha? Ha, lheueh Maghrib ka taniet, sajan lôn puasa singoh uroe kareuna Allah Taala. Sajan lôn puasa singoh uroe buleuen Ramadhan, ataupun sajan lôn puasa singoh uroe kareuna Allah Taala. Ha, óh lheueh nyan treuk poh 11 ka taniet lom. Ha, peue na bateue niet awai. Hai meunyoe hana reuncana tapeubateue, hana. Ha, dan tapeugah hana si niet bunoe. Ha. Sabab nyang hakikat droe beda. Meunyoe puasa nyoe jih niet. Óh watée teubiet fajar. Pasti teubiet fajar. Ha, beumeursamaan deungon teubiet fajar. Jadi geuyue peuawai niet pada watée malam. Teuma meunyoe andai kata berulang-ulang niet bagi, hai, meunyoe wéh-wéh hana peue-peue, ataupun nyoe ka lheueh taniet sigoe, eunteuk taniet lom, hana masalah. Insya Allah Taala hana peue-peue beda deungon ata nyang bak niet seumayang. Meunyoe niet seumayang, ka lheueh takeu usalli, sajan lôn puasa, sajan lôn seumayang, peureulée duhô, peureulée asa, peuet rakaat kareuna Allah Taala. Allahu Akbar. Teudoh ka tausalli lom, ka taniet lom. Ha, nyan nyang geukira keupada niet adalah nyang ganji, nyang geunap nyan hana geuhitong. Ha, gét. Habéh. Wallahu a'lam. Illallah.